Iya. Mau nggak Lebaran? Mau. Lebaran di mana? Di Palembang. Oke. Kayak, nah ada nggak pensil? Jamnya 8 pagi atau jamnya sampai pagi atau malam? Terbangnya Iya. enakan pagi aja. Mudiknya di mana? Mudiknya di Palembang. Oke. Mudiknya sini aja mudiknya. Mudiknya mau kemana? Mau aja mudiknya. Wow. Tadi mudiknya di mana? Palembang. Oh, di Palembang. Beli tiket ya? Mudiknya di Palembang. Beli tiket atau apa itu? Boleh dia mau. Aku juga. Oke, ntar dulu. Ini punya kamu. Ini ada foto. Kak, kamu nanti mau mudiknya di mana? Raju. Oke. Pesawatnya tiketnya PP ya? Oke. 8 jam. Udah selesai nih Makasih. mudiknya. Tiketnya ya. Iya. Mau bayar yang pembelinya lagi. Hmm. Ini punya bunda. Mana? Mana sini? Ini pun yang ini. Ditulis dulu ya. Tulis dulu ya. Aku tulis dulu. Mudiknya kemana tadi, Bu? Ke Pelaju. Mudiknya ke Pelaju. Ibu asalnya dari mana, Bu? Dari Jakarta. Oh, Ya Allah, ekspresi. dari apa? Apa? Jakarta. Apa? Ibu maksudnya capek nggak di Jakarta? Capek. Tiketnya PP ya, Bu? Iya. Iya. Udah selesai. Mau beli sisi nggak? Boleh. Ini ada sisi gunting, bentuk gunting. Mana tiketnya? Bu Nim. Hmm, Terima kasih. tapi tiket mudiknya nanti bayar yang lain-lainnya ya. Iya. Oke. Membeli sisi yang mana sekarang? Mana mau beli ini? Aduh, Tiket. Oke, dibawa kembaliin